برافو ليكوا برافو ليكوا يا مدينه برضه يا كابتن مرانا بيتسا برافو بيتسا بارك يا مين انت سمعت من ده ilmselt saame toidupunkti ka panna paika alles teisest kolmandast liigist, kui need mehed kõik on järgmalt tagasi hakkas vastu tegema. Et kõik asjad läksid täna nii-öelda natuke liikesse. Aga vähemalt ei tehtud kordagi seda jama, et hakkas käega lööma, kuna järv lubas selle asja ära teha. Kaks jääd tagasi esimest korda, kui see järve peale tulin. Siis oli puhkud järve puhtaks, oli ainult puhas jää. Oligi parem jama, et saab valada. Kõik vesimise raev valad valgusevad järve laiali. Siis õnneks tekis väike servakene, mida sai ATV-ga lükata. Siis sai juba hakata valama. Kolm päeva valasin. Käisin ise pühapõhtul uisutamas. Pimedas väga rada oli. Esmaspäeval algas sula. Ja kogu see töö oli läinud tol hetkel nii-öelda nulli. Siis eelmedal hakkasin neljapäevast uuesti pihta. Pühapõhtuks sai valatud. Esmaspäeval, teisipäeval sai veel parandus ja korrektuure tehtud, kolmapäeval hakkas tuiskama. Kolmapäeval kaevasime ka nende samade sõpradega, kes täna rajal on, kaevasime terve raja puhtaks. Neljapäeval oli ilus talveil, 5 kraadi külma, väike paistis. Oleks sisse paratani pidada, tuuletu ilm. 30 kilomeerit sõidavad 12 ringi, 5 kraadit sõidavad 12 ringi. Natuke rohkem 10-12 meest, siis järgneb üks kolmene punt, siis veel viiene, veel kaks, hakkavad sellised rivid väiksed tekkima. Paistab, et nüüd on nad alla tuule, natuke tulevad, nüüd on kiirus suur, järgneb kohe nii-öelda valejala kurv uisutajate keeles. Uisutab ikka on naht vasakurv, on see põhiline. Hakkas korraks. Et see nii-öelda valejala kurv, aga olen see raja teinud, ses mõttes ei ole neid kurve väga järsuks teinud, et pigem on need kõik kurvid on nii-öelda sõidetavad praktiliselt otse tehnikas.